Está lloviendo. ¿Está saliendo una quemazón? A ver, yo voy. Como que se está quemando así como un bodega rural, algo así, ¿no? Un killer. ¿Se está quemando algo? Es como así, ajá. Porque miren, luego más para allá se ve una Electra. Más para allá se ve una Electra y se ve así caminando. Pero ¿dónde? Porque por aquí a la vuelta. Miren, acá está todo bien limpio, así, miren. Sí, Y acá se ve bien negro. Subimos aquí. Está bien negro, no manches. Hasta allá se ve el cerro. ¿Está brutal? No sé. Se está quemando allá porque miren, acá está bien. Miren, el sol está por allí. Y hay mucho humo. Se está quemando algo. Ya sé. Y se ve bien cerca. ¿Podemos acercarle? Yo sí se puede hacer. ¿Ah? No sé. Y se ve que está saliendo de ahí. Miren. Pues sí, ¿verdad? Sí. Y sigue saliendo más. Y ya está contaminando. Ay, se siente como que nos vamos a caer de aquí arriba, ¿eh? Porque miren, acá está todo bien limpiecito. Y pues pensamos que iba a llover, pero miren. Y no dijeron en las noticias, que eso me dijo mi abuelita, pero yo no veo las noticias. Voy a quedarme aquí como para ver si Pues de dónde será, veremos. Y sigue saliendo más, sí, pueden ver. También las tablets, pues. Las tablets y las luces se están moviendo. De aquí no se ve, pero De aquí no se ve como que se está moviendo, ¿eh? Nada más que, pues. A ver, voy a acercar, a ver si se puede ver. Porque miren, acá está todo bien, hay mucho sol. ¿Sabe? ¿Dónde se estará quemando? Sí, es cierto. Es como Que miren, ajá, es por donde hay un kinder. Porque miren, allá se ve una Electra, la Electra está cerca de aquí. Está en la esquina, te vas a la derecha y das vuelta y ya. Y no me apuntes a mi Jairo, ¿sí? De aquí no se ve que se estuviera moviendo, pero sí se está moviendo, miren. ¿Sí ven? ¿Sí ven con lentitud? Se está moviendo. Porque miren, allá también, allá se encuentra el cerro. Sí, también pensamos que iba a llover, pero dijimos, no, las noticias no dijeron por eso. Miren, allá se encuentra el cerro, miren. Y está haciendo mucho aire. Pero miren, allá se ve un cohete. Se mueve, sí se ve. Y luego miren, se ve que se mueve, se ve que se mueve. Nos van a regañar porque estamos en una azotea no propia de nosotros, así que estamos arriba y pues no sé si nos regañan. Si nos regañan, pues nos vamos corriendo y pues disculpen por el día. Está moviendo, miren, y está haciendo mucho aire. Y se está quemando algo, miren, se está esparciendo el deseo. No está lloviendo, no es una nube de llover porque fíjense, está todo limpio. De este lado también, mira, vamos. Y acá está quemándose algo, se está quemándose algo, es como un kinder. Por ahí está un kinder, una guardería. Y de aquí se ve un Electra. Sí, es por cerca del Electra. Si miramos bien, ahí hay un Electra. Sí.
Mire, se está quemando algo. No sale de ahí, ella acá. Ajá, y es acá. Ah, ya vieron que se está moviendo. Sí, miren, hasta ahí A ver. está mi tía viendo, pues qué pasa. ¿Qué pasa, pues? ¿Vieron dónde estaba esta nube? Chiquita. Hay que ver por aquí. Y luego se fue para acá. Es que se va a ver algo. Más allá. ¿Mm? Porque miren, por ahí, si vi allá, pues estoy tan alta, pues, pero pues. A ver, vaya. Miren, allá todo eso. Me voy a subir a la barba donde estaba, Voy a subir otra vez a la barra. Es muy difícil con la tablet. Es en esta barda en la que estamos subidas. Es para allá hacer una casa, pues. No me animo a meterme porque no es, ¿Dónde se va? no es casa propia. Una Pues mire, apocalipsis. dice mi primo que es una apocalipsis. Bueno, pues hasta aquí se cae. Se oyen así como ambulancias. Bueno, no sabemos si se está quemando. Vamos a ir a investigar a ver si se está quemando. Pues no sabemos, pues, pero a lo mejor investigamos. Mira, ya se fue de lado. Ya no, mira, ya está y sigue. De la barra ve mejor. Y pues por aquí viven los ladrilleros, pero los ladrilleros viven para ese lado de allá. Y para ese lado de allá se está quemando algo.